Bon tardi, bon tardi. Un bia mas na nos hendenan aki na Boneiru, foral di deporte Rey. Awe nos tin nos programa trowe 94.7 Bos di Boneiru. I awe tambe nos ta bai trese informashonnan pa tur nos oyentenan di tantu djakinana komo tur loke ta konsentí riba terenonan internashonal. I mi ta pasa e palabra pa Rey un bes. Rey ta tin tur e informashonnan aki pa nos. Ok, Elly bon tardi, Boris bon tardi, oyentenan tur bon tardi. Nos ta awe trobe den un programa. Kaminda nos ta duna nos informashonnan. Tin hopi informashon i di deportenan rònt mundu i na Boneiru tambe kos ta hòt den Kaya Seis i ya nos ta kombersá un ratu over di esei i mi ta fèrwakta tambe ku nos kolega Renny tambe ta bèl pa duna sierto splikashonnan pa Sobra ayer el a hasi algu ei, anto parse ku e kos no ta bai dor, ma e ta duna su splikashon su djis aki, kiko ta kiko. Manera nos tur sa, bo tin Champions League ta den, òf tin mas Europa League, Confederation League, tur ta den na Europa ya preparando pa nan kaba den den fin di o mei mei di e luna aki ya pa asina nan kuminsá prepará pa e Kopa Europeo, Europa Cup. Anto ya e ora ei bo ta bai haña ku Mi ta bin bek djis aki riba e Champions League, mi ta papia algu di dje i mi ta spera ku tur hende o hendenan ku yama ku nan tin algu di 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 drag bij i i ku nan tin algu di bisa over di dje e ora nan por duna nan nan komentario. Kòrda semper duna bo komentario mama gai pero ku tur rèspèt. Pa tur hende e ora ei bo ta haña un un deporte bunita. Nos tin Renny na liña. Renny, bon tardi. Bo ta den aire. Bon tardi Rey, bon tardi Eddy, Christian. Sí, nos ta den aire ta manera ku bo a trese dilanti Rey over di e evento ku tabatin kuminsá tabatin di dia di mama anto di parti Flamingo Party Renter nan a pone un karchi disponibel pa e mama pa un mama por a gana pa bai e evento. Pero e evento a wòrdu kanselá te pa un otro fecha. I ayera den programa nos a kuminsá hasi sierto pregunta kaminda nos a laga e oyentenan yama pi duna e skor pa e wega djawe nochi entre Real Rincon i Independiente. Mirando cu e evento a cancela pa un otro fecha, ta hende na Flamingo ta keda toch nan ta bay ofrece un premio na esun cu duna e score corecto. P'esey awe e hendenan ka yama ayera, ta un sinku yamada cu tabata tin. Si boso ta interesa den e programa tambe por sigui mas hende por yama y duna nan Konte nan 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 pensamentu kua e skor djawe nochi ta sali i nan lo keda den tombula si esun ku gana e e tin e skor korekto entre e resultado di Real Rincon i Independiente i si tin mas persona ku duna e skor korekto nos lo entre nan nos lo saka e ganador ke a via di por ta den tombula pa saka e ganador pa gana e premio di Flamingo Party Renter. Kermen tur hende ke ta pendiente, esunnan ku ke partisipá por yama awe duna e skor pa e partido i nan lo gana nan premio sigur sigur. Esun ku duna e skor korekto sea nan ta haña nan premio mañan djabièrnè òf durante di e programa e próksimo siman. Kermen di ta keda espasio pa un mama gana un premio tòg di parti di Flamingo Party Renter kaminda bo semper bai bo ta haña bo artíkulo, bo kosnan pa dia di fiesta i tur eseinan. Un danki na Shaira tambe di Flamingo Party Renter. Ok, danki Renny, danki pa bo splikashon. Mi ta spera ku tur oyente ta a komprondé loud and clear pasobra ya kon ku bai bin ta kos ku por pasa ku un evento ta wòrdu di schuif, fecha ta kambia etcetera. Ya ta kosnan ku por. Laga nos ban mesora riba e resultadonan di Liga Grandi, paso ami mi gusta kuminsá pafó bin paden. Dus nos a kuminsá ku Liga Grandi kaminda ku e resultado djayera tabata bai pa laga nos bisa Texas Oakland. Texas ka bati Oakland akinan diesocho, 18 pa ocho, Detroit Cleveland 11 pa shete, Arizona a gana Cincinnati seis pa dos, Los Angeles Angel a gana Pittsburgh Pirates nuebe pa sero, Toronto ta dal Philadelphia, no sorry, Philadelphia ta dal Toronto dies pa unu, Baltimore Washington, akinan Washington ta gana Baltimore tres pa sero, Tampa Bay ta gana Chicago White Sox sinku unu, Houston Aston New York Yankees, akinan Yankees ta bai ke viktoria dies pa tres, nos tin Atlanta kontra Boston. Atlanta ta dal Boston kuater pa dos. Ozzie Albies, tremendo hungador di Atlanta esaki ta. Ya, Kenny Jansen a perde ayera, ma ya tin modo di hasi, ta sigui na tin sigui lucha. Bo ta haña Chicago Cubs a dal San Diego San Diego tres pa dos. Nos tin Seattle ta dal Minnesota dies pa seis. Milwaukee ta dal Kansas City seis pa sinku, New York Mets ta dal Sint Louis shete pa sinku, San Francisco ta dal Colorado Rockies sinku pa sero i Los Angeles Dodgers ta dal Miami Marlins ku skor di ocho pa dos. Weganan djawe nos ta haña Los Angeles Angel ta na Pittsburgh, Toronto ta na Philadelphia, Detroit ta na Cleveland, New York Mets ta na Sint Louis, sí, Sint Louis, Milwaukee ta na Kansas City, San Diego ta na Chicago Cubs, Miami ta na Los Angeles Dodgers, Arizona ta na Cincinnati, Baltimore ta na Washington, Chicago White Sox ta na Tampa Bay, Houston ta na New York, New York Yankees, Boston ta na Atlanta, Seattle na Minnesota, San Francisco ta na Colorado, anto Texas kontra Oakland awe tin tin double header, tin un wega tardi un wega nochi, nan ta hunga double. Nos tin e ora na e momentonan ke standing di e di Big League. Ku ta nos kuminsá ku American League East, bo ta haña na kabes bo tin Baltimore siguí pa Yankees, New York Yankees, djainan Boston, Tampa Bay i Toronto ta den bòm. American League Central bo ta haña na kabes Cleveland, despues a sigui pa Minnesota, Kansas City, Detroit, Chicago White Sox ta den sótano. American League West, bo ta haña Texas Texas na kabes, Seattle di dos, Oakland, Los Angeles Angel i Houston, un ekipo ku tabata aña pasá den top, awor aki e ta den bòm. Kos ta bai malu pa nan, nan tin ku wak pa nan rekuperá hopi lihe pa nan bin bèk. Paso Houston ta unu ku a hunga lastu añanan, el a bai e playoff finalnan i el a yega te asina leu ku el a sali World Series un par di bia. Nos ta bai National League East, bo ta haña Philadelphia ta den kabes, Atlanta ta siguié, Washington di tres, New York Mets i Miami den bòm. National League Central, bo ta haña Milwaukee ta na kabes, Chicago Cubs di dos, Pittsburgh ta di tres, Cincinnati ku Sint Louis. Nos ta haña National League West, bo ta haña Los Angeles Dodgers, manera kustumber den kabes hopi aña kaba sigui, bo ta haña den e National League West aki ku Dodgers ta riba ta kuminsá numa promé, kaba numa promé, sigui pa World Series, numa ròp. Ke men di nan ta un de bonnan den e league aki. Despues di dos bo ta haña San Diego, Arizona, San Francisco ku Colorado Rockies. Nos ta bai wak shownan e Champions League. Ayera tabata tin un partido caminda cu atrobe bo ta haña e ekiponan ta train awor aki hopi riba defensa. Y bo wak bon nan ta organisa nan defensa asina bon cu ta bira dificil pa e contrincante anke un Paris Saint-Germain un team bon bo ta haña no por a yega na e gol pasobra Borussia a defende tremendo mesun cos cu Real a hacié Real Madrid a hacié contra City el a defende masha bon mes City ta ataca ataca pero nada dus e resultado ta konta ku awe bo por bisa Bayern Munchen, sorry, Borussia ta den e final. Bo bin ta bisa kaba over di ora ku ne ochonan a sigui pa bai saka e kuaternan. Bo bisa ku bo tabata tin de ochonan Inglatera tabata tin dos ekipo, Alemania tabatin dos ekipo, Spaña tabata tin tres ekipo y Paris un ekipo. Anto mi a but'é den porshento, pasobra hopi biaha hendenan ta fanátiko ta bisa, no, ami ta Paris, ta Paris mi ta, Paris ta gana, etcetera. Pero ami, ya, mi tambe tin mi ekipo ku mi a bisa ta gana, ma pero banda di esei Bo ta buta sifrasnan ban di otro, anto bo ta bisa, he e, e koki mi tin tene kuenta kuné, mi tin wak pa mi gané. Anto bo ta haña Spaña tabata a sali ku 37.5% pa sigui pa bai final, Alemania 25, Inglatera 25, anto kos tabata tin e sobrá, Paris. Dus awor nos ta mira ku. Di Spaña a keda tres afó, el a keda unu, bo ta haña Alemania a bai ku dos, di Inglatera tur dos a sali afó, Alemania a bai ku dos, sigui ku dos pa e kuaternan i Paris ku unu. Esei ta nifiká ku bo mira bon, Alemania tabata tin pa bai final 50% i e 50% El a resulta pasobra awor aki Dortmund ta den final, dus awor nos por bisa cu ne 50% ey sigur sigur e ta den. Bo ta haña awor, awe bo tin e otro parti cu ta cu ta Bayern Munchen cu ta bay bati contra Real Madrid. Pero Real Madrid no ta Paris Saint-Germain. Real Madrid ta mucho mas fuerte. Real Madrid ta un ekipo ku a kue mas tantu Champions League den su historia. E ta un ekipo grandi, e ta un seleshon mundial. E ta, anyhow, ora bo mira tur e liñanan, nan tin e super, super bon. Dus pa futbalisticamente Real Madrid lo por sali den porta grandi awe pa bai e final. Pero no kita si e factor suerte, no kita e factor cu debí cu ekiponan ta ta prepara nan mes asina bon den defensa cu nan ta wak, awe nan ta awendia nos a sigui e e videonan, nan ta mira di tur e skinanan, di tur e liñanan cu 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 Real Madrid por ataca nan, e ora ei nan ta cera tur e liñanan ei, ta locual nan cu nan ta haci. E ora ei ke Ancelotti tin ku hasi? Ancelotti tin ku bòltu su pensamentu, òf ya, pensamentu, su manera di purba bini ku otro liña ku ne no tin kustumber ku tur hende firma, etcetera. Algu nobo, algu otro, laga nos bisa, pa e por vense Bayern Munchen. So Bayern Munchen tampoko no ta kualke ekipo. I si bo mira bon, ayera. Nos mira e liganan na e momento ki Paris Saint-Germain ta numero uno den su liga, den e ta el a sali kampion, Borussia ta numero sinku. Anto akinan mi ta midi, mi ta bisa, na e momento aki E kompetisi di Alemania e ta mas fuerte ku tur esunnan den Europa. Dus mirando kon 50% di Alemania a yega sina leu den e kuaternan di Europa, e ora mi ta bisa e e ainan tin un kompetisi fuerte i bo ta mira tambe kon e weganan ta einanan, nan ta masha masha bon mes. Inglatera Ta tambe ku Spaña awor aki mi ta kere ta bin na di dos lugá bou di fuerte ku e kompetisinan ta den Europa. Dus e ora e bin bek awe tardi mi ta verwacht un wega hopi habri. Dikon? Pasobra tur dos mester punto, no punto, tur dos mester gana. Den e kaso ken tin kuenti punto, tur dos mester gana. Real Madrid ta na kas i hopi biaha Real Madrid na kas e ta hopi fuerte mes. E ta e por hunga bo, Real Madrid ta un ekipo ku por hunga bo aanvallend futbòl, e por hunga bo un wega di defensa, e por hunga positiespel, e por hunga tur e konan, faktornan ku bo bisa di futbòl. Real Madrid tin e hopi bon dominá i di aya bandanan no. No tene no perde fe bista ku bo ta haña un Alemania tambe ta hendenan ku konosé futbòl den e mundu aki. Nos tur konosé ku Alemania ta un grandi den futbòl den mundu aki i bo ta haña ku Bayern Munchen e chèns ta ei kuné por bai final. Mi a mi a buta atrobe sifers riba papel. Mi a sinta wak un par di kos. A vota, dus un site ku mi ta wak, nan ta vota ken ta gana, ken kon e wega ta, empate etcetera. Bo ta haña nan a buta tin 2518 voto ku nesun di mi tambe den. Bo ta haña ku ora ku bo mira esei 1526 ta bisa ku Real Madrid ta gana. 701 ta bisa ku Bayern Munich ta gana, 291 ta bisa ku e wega ta sali un empate. Si esei ta e kaso, un empate, pinalti ta roleta ruso, ke men di einanan esun ku tira pinalti mion ta gana i den e kaso ki akinan si mi ta bisa bo ku Bayern Munchen e alemannan tin un edge den tiramenti pinalti riba Real Madrid. Esei mi ta kere, mi ta mir'é por ta, ya, no tambe pasobra tur kopo pasa, pero segun den historia bo wak e ekipo aleman aki ta hopi fuerte den tiramento di pinalti. E ora ei mi a purba trese e e ganá pa Real, ganá pa Bayern den porshento. Awe nos a ferwagt ku 60.6% Real Madrid ta gana e partido. 27.8 ta pa Bayern Munchen ta gana e partido i un empate ta 11.5%. Despues bai penalti, esei nos no sa, einanan kada hende ku ta simpatisá su tim ya ta pidi pa su tim ya sali den porta grandi. Awe pa nos bai mira un final mas meimei di luna. Bo ta haña dus awe shownan, Ban mira, apoyá bo ekipo, grita pa bo ekipo, kòrda keda semper positivo, semper sportief, no bai zundra, no bai hasi kosnan for di sla, ba pero keda animá bo ekipo te na final, pèrdè òf gana. Nos ta haña verder. Mi ta bai papia, mi ta bai papia awor di Europa a konosé diferente lugá de de paisnan a konosé nan kampion kaba. Por ehemplo, bo ta haña Hulanda ta PSV, Spaña ta Real Madrid, Alemania ta Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen ta tin un bon kampaña e aña aki ku nan a bai hopi bon. Bo ta haña Portugal tin Sporting, Fransha tin Paris Saint-Germain, Italia tin Internazionale. Dus ya eseinan tur bo ta haña ta bai e pa Europa Cup unu. I mi ke djis bisa algu di Dortmund. Dortmund a yega gana e kopa aki un bia den su historia. Dus awor aki e tin e chèns di bai kuné di dos biaha. Anto mi kier a djis buta un par di ekipo ku ya pa otro aña ku Dios ke nan ta den e nan ta den nan ta den e Europa Cup unu, paso awor aki ta Champions League, e tempunan ei ta Europa Cup unu. Inglatera tin tres kaba, Spaña tin tres, tende ki shownan, Alemania ya kaba e tin sinku ku ta bai direct. Sinku ruman ta p'esei mi ta bisa Alemania Alemania ta hopi hopi avansá den e futbòl. Bo ta haña Italia tin dos. Paris Paris tin unu, Hulanda tin dos ku ta bai dirèkt, anto Portugal. E otronan ta sigui sali despues pasobra no ta tur kampionato a kaba òf e kampion ta disidí ainda. I ya, nos tin ku buta nan bai otro den lastu luna aki pasobra nan tin ku kaba pasobra e Kopa Europeo ta bai kuminsá. Dus nan tin ku kaba pa nos sa presis tur e 32 paisnan ku ta bai Champions, sorry, pais no, e 32 ekiponan. Pasobra bon por bisa 32 pais pasobra un pais so por tin, den e kaso aki Alemania tin sinku. Dus 32 ekipo ta bai pa Champions League, ta bai den e e beker, den e pa nan loodnan. Nos a bin bek un ratu, nos a kita fe Champions League un ratu, nos a bin kas, nos a bin na kas, mi a haña un. Mi a haña un komentario, dus un karta, kaminda ku a bai un karta di parti di Vitesse pa Estrella over di e insidente ku a tuma lugá ocho di mei. Mi ta bai korto pasobra e karta ta asina largu ku nos ta bai para lesa ora ku nos ta pèrdè un tiki tempu kuné, pero mi ta duna un samenvatting chikitu over dje. Dus ka sosodé kaminda ku tabata tin un. Un como se bisa dirigente di Vitesse envolvi den dje etc. Pero tu segun mi ta lesa e carta, e comunicado di prensa aki, mi ta saca afo cu Vitesse ta bisa na momento cu e di cuater gol di Vitesse a cay, bo ta haña cu e hungadónan y y hendenan riba banki di Estrella y hungadó no ta di acuerdo. Anto ya, einan e kos a kuminsá kenta un tiki, bira bini, nan ta tackle un hungadó di Vitesse, kaminda ku un di e dirigentenan a dal su man riba e dugout. Anto einanan e kos a bira kaminda ku nan ta kuminsá, einan e diskushon a bira mas grandi, etcetera, etcetera. Pero mi no ke bai masha dip den dje, pasobra ta algu ku ya ta en Vitesse nan mes mester tei i en Estrella nan mes mester tei pa nan por amplia riba esei. Nos a laga esei, despues si nan ke bini nan ta wèlkòm pa nos prate gut. Anto e ora ei nos a sigui, kos ta sigui. Pero nan ta bisa tambe ki nan ku FFB no a hasi nada pa e pa sanshoná e persona, pero lokual ku e direktiva di Vitesse sí a bisa ku nan sí a tuma sanshon i e direktiva di Estrella tambe a pidi su èksküs di tur lokual ku por a pasa. Mi komentario ta, mi esei ami ta bisa na momento ku di wega no. Di den futbòl ami a pasa den tur e kona aki, emoshon ta subi. E ta seka tur hende. Ami tambe hopi bia mi emoshon ta subi. Pero bo mester por prepará psigelogikamente, mentalmente for di trempan. Pa bo no hasi kos ku no ta bon. Pero tin hende ta reager af riba kos. Anto e si, awor ki mi a bin riba un e sistema hulandes, e ta bisa bo miyon bo reager af riba un riba un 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 komo si bisa riba un un riba e dugout den tera. No bai reager riba hende. No bai reager riba otro kos. Yega dal bo man den muraya. Esei ta abo ta reager. Bo dal bo man bo kibr'é esei ta abo. Dus ami sa di e tipo pa e parti kosnan aki psikologikamente e dal e man riba e dugout e ku e dugout kibra e persona tin sòru pa drech'é. Miyon, shona, miyon e hasié asina ku e bai iringá ku hende. Anto bo dal hende sí, e ora ei ta bira un problema. E ora ei sí bo ta bai kai bo hustisi, etcetera, etcetera. Pero bo a dal man riba dòkout, e no ta bon, pero. Pa bo bai dal hende, pa bo bai zunda, pa bo. Mion bo hasi uso di esei kana bai dal bo man den den muraya, den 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 palu, unda ku ta, òf òf bo kabes, ta bo mester sa kiko bo a dal, reageer af. Pero e kos ei, shonnan, dus na momento ku boso ta bai wega komo direktiva, e koke ami a bisa pasobra mi sa di dje, bo ta prepará bo mes mentalmente trempan. Bisa kiko ku pasa mi tin ku keda e persona ku mi ta. Manera ami den den mi kaso mi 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 funshon hopi biaha ta buta ku mi mester keda duna te na morto mi mester keda duna ehèmpel pasobra si mi sali fe dje ta ki ku ki kara mi por duna ehèmpel mañan ku Dios ke. Nos tin oyente na liña. Oyente bo ta den aire. Re bon tardi. Bon tardi. Aña si Re no por a resa e karta ku a bini kompleto, ori ami ta haña jammer si ku Re ta duna un komentario riba lokual tin riba e karta. So Re si por a resa e karta kompleto, pero nos ku ta skucha skucha bos na e momento ke nos no sa ku Re a papia bèrdat, ni bon ni malu, pasobra ta lokual ku Re bisa awor aki. Nos a tende y nos no a tende tur locual cu e representante of directiva di Vitesse a manda e comentario a manda pa e programa aki. Esaki ta mi opinion personal. Sí, sí, no ta problema. Alipio ta kla? Sí, mi ta kla, danki. Ok, danki, danki Alipio. Wak Alipio, eigenlijk mi a yele, pero mi ta bisa e karta ta asina largu, anto kaminda ku mi a traha un samenvatting di dje i mi ta kere tur lokual ku mi a papia, mi a sak'é for di e karta ke mi sinta verzin nada nada kaminda ku Ta pasobra ta wor un un par di minuut prome ku ne programa m'a hañ'é ke men di m'a les'é purá purá riba riba saka e pa ami e kosnan mas importante e otronan tin tin yen pida pida ya kaminda ku nan ta bisa ken bai una ken kiko ku pa a ya den e kaso ki e parti mas esensial m'a saka afó pa bisa ku Vitesse a manda un karta i e parti hopi importante ta kaminda ku Estrella tambe ta duna su komo si bisa despensa na Vitesse. Esei ta hopi great mi a haña. Si. Tin oyente na liña. Oyente bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. Ku Topo. Topo, komo bai? Mi a yama. Bon, bon, mi a yama Rey pasobra manera bo mes sa, ami ku bo sa kombersá hopi i ora ku nos no ta di akuerdo ku otro riba un punto, semper nos a diskutié sano. Anto awor mi ta haña loke ku bo a bisa ei warato ei over di afreageren, ya, reakshoná despues di algu ku a sosodé. Anto bo ta bisa ku ta mion pa dal man riba dugout, dal man riba banki of pa ami, ami ta keda para riba den deporte, futbol, bo ke reageer, dal bo mes un konopi kibra bo kachete, no kibra dugout. Te men di si bo ta papia over di afreageren ta bon pa bo hacié riba material di un otro, bo ta fout. Mi no ta kere ku ta mihó ehèmpel di mas mihó ba duna einan. Si no e ora ei e hende mester por hasi su mes kurpa daño sin hasi daño na material di otro. Anto laga nos ser franko ku otro, nos tur ta disfrutá di poko vèlt di futbòl ku nos a haña atraves di yudansa di Hulanda. Nos tin ku kuida nan. Nos mester kuida nan. Nan ta bayendo tras. I mi ta bisa esaki pa kritiká niun hende ni reklamá niun hende. Pero e tipo di aktitutnan di hasi destrukshon na loke ku ta kosta hopi sèn, ami no ta di akuerdo kuné. Anto si un hende ta sinti ku su emoshon ta subi e no por Ku sierto kosnan, anto mi ta haña ku e no mester ta riba banki. Sinta den tribune, wak wega, kunsumí, ora bo a mira ku bo no por bin kla, bo ta lanta. Sali pafó e stadion, sube bo outo, kore bai bo kas. No purba na destruí loke ku a wòrdu konstruí ku despues di hopi aña nos ta riba e hopi bon kaminda. Laga nos kuida loke no tin. Juist, mi ta ke keda te einan, ke men di, Ami mi ta bisa bo, e biaha mi no ta di akuerdo ku bo ponencia. Bo, Danki. danki. Bo tin tur rason to. Bo, ma bo, ora ku mi ta papia, bo tin ku skucha ki mi ta papia. Mi no a keur e kos aki bon. E ta afgekeurd. Pero, semper tin un pero, semper bo ta haña un kaminda. Bo sa bisa, esun ku ta, laga bisa bo ku bo bo ta reakshoná, pasobra un hende ta reakshoná. Bo no por kita e parti ei ku un hende ta reakshoná. Tin ta reakshoná suave, tin ta reakshoná brutu, tin ta reakshoná gròf. E hende ta reakshoná. Anto ta p'esei mi a bisa, hopi bia den e sistema hulandes, Topo Gigio sa tambe kon nos ta pensa den reaksi. Un hende por reakshoná, miyon e bati su kab'é bou, miyon ta e ku e. Bo ta komprendé? No hasi otro daño. E pidi mi ke pa bo tende bon. Anto esei nos tin ku tene kuenta kuné. Wak pa bo reakshon no hasi otro daño. Anto esei ta e parti ku si dòkòu ta kibra den e kaso aki, e meneer ei ta kobr'é. Bute e trae koi, bute traha pag'é. Asina ku tin ku bai material. Bo ta material a kibra tur ora, e ta ferfelu, pero nos mester por hasié. Pero e miyon kos ta pa tur hende komportá nan, bai om ku nan emoshon i si bo, awor ki mi ta bisa esaki, si bo no por bai om ku bo emoshon, no bai. No ta riba banki, keda kas, no bai ni den publik, pasobra bo ta bo ta bo ta okashoná problema. Keda kas, wak bo te e ora ei bo ta kontentu kesei Topo Gigio? Mi ta kere ku nos ta riba e mesun liña. Kòrda bo mi bisa ku mi a mi ta aprob'é pa bon, mi a bisa ku ne no ta bon, pero ora yega asina leu, danki Dios ta tal kos a pasa. Bo ta comprende Topo? Dus ok, danki p'esei. Bin bek, shonnan. Awe nochi, oh ho hoi, nos tin Independiente Real Rincon. Nos a sera ku e parti aki pasobra bo ta haña ku ya awe no, laat mi bisa Flamingo a klasifiká kaba pa kaya kuater, e ta den. Awor ei ku ne pèrdè su wega nan mes, mi ta kere ta kai tòg number kuater. Bo ta haña Real Rincon gana awe òf empatá awe, e ta klasifiká tambe. E ora ei e e di tres lugá mi ta mirando Vespo Vitesse awor aki, dus e di kuater lugá bo ta haña ya. E ta bira Vespa of Vitesse. Dus si suna mas mal pará awor aki ta Estrella ku Independiente. Awe nochi Independiente riba un riba un viktoria e ta buta su mes ku forsa trobe pa e di kuater lugá. Ke men di awe nochi shownan mi ta mira un wega kaminda ku Real ta bai duna tur ku tin pa e sali ku e tres puntonan awe i Independiente lastunan aki el a mustra ku ne e tin aden ku bo no ta yega pasa riba dje fásil manera den kuminsamentu di kampionato. Ke men di nan ta hungando bala. Awe nochi bo ta haña dos ekipo ku ta hunga locual cu mi a mira lastunan aki nan a sorprende mi un tiki cu ta Independiente cu nan pon e pase largo tambe. Awenochi nos ta mira nos por mira pase largo, pase cortico y y e wega di toke y djaya banda Real tambe por hunga e wega di toke chikito ey y pase largo. Ke men di e combinacion di e dos weganan awe nos por mir'e Clarito, clarito, pasobra ta esey nos ta bay mira. Ami, ami, ya mi cuminsa bisa bo ta un e wega caba, bo a mira e un tiki caba. Dus, pase largo, cortico, Independiente ta cu e bala, e ta bute boy, e ta hunga e cortico na momento cu e bay counter, e ta da pase largo, ke men di nan tin hungador tambe cu por core hopi, etcetera. Bin bek riba e, laat mi papia un tiki di e dos ekiponan aki. Bo mira bon, ora cu bo ta. analisá ekipo, bo tin ku wak den tur tur skina, den tur front kon nan ta. Bo mira keeper pa keeper. Den keeper, Real tin un edge. Dus mi bisa ku e ta mihó ma e tin un edge. Den defensa, Real tin un edge. Den medio campo, einan Independiente cu Real ta mas of menos igual, paso nan tin bon medio campo, nan tin hende cu por tene bala, cu por drijf e bala, etcetera, parti e bala, y Real n'e momento aki su medio campo no ta esun di cu nan a drecha, esey si mi no sa. Awenochi parce tin hungadornan Ku a bini manera Renny ta bisa ke para blou nan a yega ke men di nan ta bai mira akshon awenochi ke men di por tin un kambio esei nos ta mira awenochi nos ta mira tambe ku e ora ei parti di atake parti atake Real Rincon Real Rincon Tin e miyon atakantenan, nan ta hinkando gol, nan ta permitiendo masha tiki gol. Ban sigui wak, banki, banki di Real ta mas miyon ku banki di Independiente. Ora bo mira tur e pidanan ei, bo ta bisa, Ya, Real Rincon ta mas miyon e tin e edge ku ne por gana e wega awe. Shownan, aki nan mi ta ser'é. Topodito danki, Alipio danki pa boso reakshon i mi ta spera ku Topodito nos ta topa otro pa nos sigui kombersá. Anyhow, nos ta yega te aki, mi ta sera e programa te mañana nos ta liber te djabièrnè ku Dios ke. Omiros. Omiros awe tin su lasaña y e tambe e tin mochi di gristelchi di lamanfo. Banana stobá, sanger di kabritu, sòpi di kabritu i tambe bo por haña tur esakinan ku sea aros, aros moro, batata fresku òf asá, batata fresku machiká i tambe nos ta haña esei kompañá tambe ku òf sin sea spinazi òf berdura herebé òf salada bèrdè herebé. Dus. Pasa un mira pidi bo kuminda, si bo a kome kaba un bon probecho, si bo tin ku bai kome ainda, nos ta bisa un bon apetit. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, si bo ke bai. sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader Bobcat truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, biap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di cose. Oh, masha hopi cos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Cerca Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayo, bestek, grill, pa casa dos tres bia, cos no a bay bon. Bo tin pensa di casa atrobe? Divorcio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di divorcio. Bo tin yu ta bay haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Tusiao, Timon Babogi, Dele, hey, well, concha pa mi, concha bai, concha pa mi, concha bai, Tiene lomba, concha pa mi, concha bai, concha pa mi, concha bai, concha pa mi, concha bai, Tiene lombi, sabo, manalaira, você é uma profaia, eh, mi que vos oye, guape cumi, sali broma, bo cultura, moviendo bo cintura, oh, mi que vos oye, guape cumi, hey, well, despacito, suave, suavecito, no se baila tanto, poquito, poquito. Despacito, suave, suavecito, no se va guapando, poquito, poquito. Boso ya cultural. Chacal ta bisa bo, fuera. Chacal ta manda bo, fuera. Mi no gusta bo, fuera. Mi te saca bo, fuera. Mi te pita bo, fuera. Mi ta manda bo, fuera. Fuera, fuera, y fuera, y fuera. Chacal ta bisa bo, fuera. Chacal ta manda bo, fuera. Bai sinta ya banda, fuera. Mi por wanta bo, fuera. Bai sinta ya banda, fuera. Mi por gusta bo, fuera. Mi ta manda bo, fuera. Bai bai sosega, fuera. Mañan John's fuera. Hasta di jambon, fuera. Un bon siman, fuera. Bai pa unitud, fuera. Un bon siman, fuera. Pa unitud, fuera. Mi por gusta bo, fuera. Mi por wanta bo, fuera. Mi te pinta bo, fuera. Mi te saca bo, fuera. Fuera, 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 y fuera, y fuera, y fuera, y fuera. Chacal ta bisa bo, fuera. Bai sinta ya banda, fuera. Mi por wanta bo, fuera. Bai sosega, fuera. Duna mi caminda, fuera. Bai sinta ya banda, fuera. Duna mi caminda, fuera. Bai yega bai, fuera. Ta gusta bo, fuera. Mi por wanta bo, fuera. Duna mi caminda, fuera. Bai yega bai, fuera. Chacal ta bisa bo, fuera. Chacal ta manda bo, fuera. Fuera, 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 y fuera, y fuera, y fuera, y. M'a lanta mainta busca mi gallo ni un caminda mi por ahí. Barrio, barrio busca mi gallo ni un caminda mi por ahí. Mapio el culpaba usted mi por ahí. Pele color ni un camina mi por ahí. Allá nada closing la ronco mal de full. Allá nada closing en de sin full. Nanta estoy me chabao. Nanta estoy la llena bao. Hey, doño di cas, bo ta huur bo cas y of apartamento cu turista? E ora ey scucha bon, pasobra Entidad Publico Boneiru tin noticia importante pa bo. For di 5 di mei 2024, Directorado di Supervision y Mantencion di Ley ta bay controla activamente riba alohamento recreativo ilegal pa turista na Boneiru. Huh? Pero no tabata tolera esaki? No, esey no ta e caso. Te cu awe no a mantene ley activamente riba esaki. Ok, bon pa sa. Kico esey ta nifica awor? Den e barionan cu destinacion di area residencial 1, 2, 3, area residencial paisahe y area residencial cunucu no ta permiti pa huur a base di alohamento recreativo cu turista. Bo ke sa mas tocante alohamento recreativo y cua destinacion ta aplicabel pa bo parcela? E ora ey consulta e Plan di Desaroyo Territorial Boneiru y wak cua destinacion ta na vigor pa bo ubicacion. Of wak e website bonairegov.com/pa/habitante/pone-cas-na-huur. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi kisa mi bon te domina. Esta se su partiva sushi landfill. Abo así vivo, solo pa tu sushi como team. Bo benta o tira den sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Cuida medio ambiente y tambe naturalesa. No ta importa si bo ta grandi of chiki. Reduci, reusa y tambe recicla. Awor ori así bo cos. Tira sushi, den co'i sushi. Hunto nos ta tene Boneiru limpi. Limpi, limpi. Bo Banco Amigo e Di confianza, lider di fianza, unda cu bo bira ta. Bo Banco Amigo e Cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo Banco Amigo. ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason ocho di mei, bispo di dia di Asunción, dia cu ta fiestanan di e Iglesia calendario catolico, mañana tambe ta dia muy probablemente ta e custumber cu ta dia di ricibimento, pues ta fiesta tur caminda tin, nos ta. Tin komo invitada awe Suzy Thodey, su nomber cariño ta Gata el Salvaje, ta asina. Anto nos conoce tambe den su partido politico Union Revolucionario Boneriano. Pero awe nos tin Suzy cu su invitadonan of su compañenan den un algo cu el a trece dilanti djalumingo, no? Si mi ta equivoca. Korektamente. Pero ya tabata e ta brui basta tempu kaba pero djadumingu el a hasié públiko ku ta un fenómeno konosí pero kisas serka nos no, anto hopi hende kisas ta hopi konfuso realmente kiko Susi ta bezig kuné, anto ri nos a pensa ku ta bon pa nos tres'é pa e duna un aklarashon riba e loke el a yama opzegging volmacht bestuur. Opzegging machtiging Machtiging bestuur, si. Dus e ta renuncia e apoderacion cu e ta duna gobierno. Ta un fenomeno cu e ta bay splica cu ta existi, anto cu kisas awero nos ta haya mas miho impresion, comprension di kico e ta bezig cune. El a bin compaña mi dilanti e ta sinta. Bo ta introducí bo mes. Bon tardi, bon bini Bon tardi, bon bini. Mi ta Robertico VDF Jansen. I bo tambe ta den e agrupashon. Korekto. Korekto. I bai dje natural Susi tin un otro kompañé pero debí na su bos e ta bisa ke ta preferá su bos tin kebrante di salú. Een opzegging, volmacht. Machtiging bestuur. Machtiging bestuur. Ta nifiká ku bo sa no ke ta partísipe mas den e gobernashon di e komunidat. Laga mi mi amo interpreté asina, kisas mi no a interpreté korekto, pero es kiko e ta? Bon tardi tur hende, e ta de facto un opzegging, papiamentu. Renunsiá, renunsiá. Sí, un renunsiamentu di e apoderashon ku nos a duna pa nos wòrdu goberná. Esei e ta de facto. Awor laga mi cuminsa yena mesora. Ki dia, ki ora, na unda bo a duna apoderacion pa goberna? Eigenlijk na momento cu bo nace, bo ta wordo inscribi den e Registro? registro civil, caminda cu ya caba enanan bo ta duna, ya, inconcientemente, laga nos bisa asina numa, tur. Poder. Apoderashon of whatsoever na e laga nos bisa awor aki nesnan konserní pa handel dernaar ke men di pa handel aktua a base di loke sea ku bini. Anto ta p'esei outomátikamente ora bo hasi diesocho aña bo ta haña na kas un karta of ya e e. Bo ta haña na kas un karta pa bo bai vota, outomátikamente bo voto ta konta, etsetera, etsetera, etsetera. Anto. I bo ta bira un siudadano ku derecho i obligashonnan segun e komunidat ei. Korekto, bo ta bira un, ya, laga nos yam'é bruto numa, un katibu di e sistema aktual. Korekto. Na momento ku bo no ta deseá mas di forma parti di e esei, Anto bo por schrijf uit for di e sistema ei. Korekto. Dus bo no ta schrijf uit fo'i den Koninkrijk der Nederlanden of whatsoever. Oké. Bo ta schrijf uit for di e sistema ku e gobernashon ta tumando lugá. Mi tin ku bisa anochi ku mi no ta kòrda e aña spesífikamente, pero e aña ku mi a mira e buki di lei aki promé biaha tabata na Kòrsou. Mi mester a, mi tabata studiando lei e tempe, anto mi mester a bai Kòrsou pa mi a bai mira e buki aki. Ta e buki di lei di outónomo soberano diplomátiko. Dor di esei mi sa ku e ta eksistí fo'i dje tempu ayá. Anto na momento ku manera anochi mi a sa henter e historia ku mi a wòrdu detené, anto einanan fo'i ora kaba ku mi tabata den prizòn. Mi di no, e kos aki mi no ta bai asept'é mas, pasobra bo no por drenta den un hende su kas, arest'é, detené di e sistema aki inosentemente, sin ku tin niun prueba, pasobra te awe nochi no tin prueba ningun pa Suzy Thodey a wòrdu detené diesun di yanüari 2022. Nan i bou dilanti korte tampoko. Nos a bai korte, e promé korte a bai masha idioot mes, ta bin ku kuenti na a anyway, nochi yu mi ta bai pèrdè mi tempu ku e koi kèns ku No, wanda ta bezig dis kuné. pa nan komprendé kon e sistema funshoná, kon Sí. por desi. E e sistema ta Sí. detené bo, Pero mi ta exente laga un den ban. despues un kasi dos aña. Oké, e Sí. e e sistema ta detené bo, E sistema ta hasi pa. Mane nan ke ku bo. Si, ta korekto. Ke mehor Si. nan un di un di e formanan ta pa bai mesa berde, kaminda e fiskal Si. ta bai pidi kastigo, whatever, e ta bai Si, pidi wes e ta bai hasi, deklará bo. si. Oké. Anto a base di, ya, a base di kual lei atrobe nos ta aki dentro hoy ke mesun diskushon bia pasá Si. nochi. Nuebe di febrüari 2021, 2021 Jopi Abraham a fayesé, no? No, yo veo na juli. 2021, toch? Si, como ta 21, si. Ta augustus, anyway. No, si, si. Awel, nuebe di febrüari 2021 mi tabata tin e ultimo Conversacion conversacion cu ne. cu Jopi, si. Caminda cu e tambe, ya, Mi ta m'a trece mi preocupacionnan dilanti di mes e tabata e un parti tras di henter e situacion, anto t'esey nos ta trece djadomingo ultimo tambe pa a splica con tabata Bijleveld a bini kinanan ora cu na momento cu Abraham a duna di conoce cu e tin cierto preocupacion a base di e referendum cu ta hinca nos den e structura estatal. Anto ku nochi mes ta kòrre kuné tambe amenasá ku ta bai sera kranchi. Anto mester ta tin un referendum dies di mart òf ta nuebe di mart òf zoiets. Hulanda menasá etsetera. Anto esei m'a duna di konosé djadumingu ku el a yega ku kaminda ku nan a tabata tin un kombersashon ku a duna di konosé ku e leinan, e wetgeving, no por wòrdu geamendeerd. Pero si, etc. Dus henter e situacion ei nochi a keda molestia mi, anto na momento cu m'a wordo detene aun mas, paso mi ta bisa e ta letterlijk, paso awor aki a base di ki ley bo a detene mi? Specificamente, a base di ki ley? No tin ningun Nada, nada no tin. Awor aki nan a pospone e korte atrobe, pero mi no ta bai mas. Ken Paso. ken nan a hasi oki? E prome prome instancia a a tuma un Sí, a sentencia? tuma un sen, nan a schorse, nan a schorse. Nan a para. Nan a par'é. Ken tin sentencia? No, no tin sentencia. Oké. Awor aki atrobe nan a bot'é, di repente op het laatste moment nan a bolbe par'é. Oké. Dor di kiko imprevisto. Oké. Awor aki nan a bolbe bot'é. Awel OM bai hunga bala riba veld na stadion. No ku susi to dei. Nan solo bai sigui sinta ei den manera makaku. Paso ami ta bai den sirko. Paso koi kens mester para. Anto dor di esaki nochi mi a disidí ku definitivamente mi ta skohe e kaminda aki. Ora mi a skohe e kaminda aki ku mi a sali nos ta den un grupo kaba di anti vakuna. Ora ku mi a sali ku mi a splika ku mi ta bai e kaminda aki. Mi ta duna e grupo oportunidat pa nan tambe por skohe pasobra ta un kaminda di libertat e ta. Tur a bai di akuerdo, einan nos a kuminsá kana anochi, anto na aña pasá m'a bini kuné aki tambe pa nochi wak, maske ku nochi wak e kaba si eigenlijk. Pero m'a bini kuné kinanan, a base di esei nos a entregá e opzegging machtiging besturen. Kabinet di gezaghebber. Kabinet di gezaghebber tabata tin e obligashon di pone na altura. Mi tin maki fin e ora ta asina aki nochi. Esaki? Si. No, e otro. Esaki. Pa a duna di konosé na Konseho Insular, Kolegio Ehekutivo. Rijksdienst Caribisch Nederland, Openbaar Lichaam Bonaire, fo'i djakinan nochi a te skibí einanan. Nos a duna di konosé ku tin un nummerplaat CD, ku ta e nummerplaat di Korps Diplomatiek. Oké. Oké, a te fo'i received sinku di mei 2023. Oké. Parlement Eerste Kamer, der Staten-Generaal, Parlement Tweede Kamer, der Staten-Generaal, Openbaar Ministerie, Ministerio Públiko, Gemeenschappelijk Hof van Justitie, Korps Politie Caribisch Nederland, Belastingdienst Bonaire, Belastingdienst Nederland, Juridisch-Justitiële Inrichting Caribisch Nederland, Hospitaal Fundashon Mariadal, Bonaire International Airport, Water en Energiebedrijf Bonaire, Water en Energiebedrijf Bonaire NV. Bankonan, anto tur e famnan ku ta konserní bou di e opzegging machtiging besturen aki ku ta na e momento ei tabata 111 fam. Oké. Esaki a wòrdu entregá sinku di mei 2023, dus ningun di e instansianan ki òf departamentunan ki no por bin bisa awe ku nan no ta sa. No. Maar Aba. dice e pidi, mi a buska mas informashon. Sí. Ta bisa ku ora ku e zeg op tuma lugá, e instansia ku bo dun'é na dje ta tum'é, pero ter kennisgeving. E no ta reakshoná. Sí. E instansia ta bisa ten bisa bo ku bo tin rason òf bo no tin rason, e ta tuma komo mañé. Sí. Pasobra e no por bisa tampoko No, no, korekto, sí, nada. oké. Ya ta bo derecho. Sí. Anto, sinku di mart Nos a hiba ontvangstbevestiging pa tur e instansianan ku departamentonan aki riba, pa OLB tur su kuater direktoradonan, pa RCN tur su 27 departement en dienstennan. Dus tampoko ainda bon por bin sabi ku bo no sa. No, tur hende sa. Sinku di aprel nan tur aki i mas, manera Stinapa, Ya, otro instansianan ku mi ta kòrda bo ke huncho a menshoná, tur ei a haña atrobe un invitashon pa tabata presente na e ratifikashon ku a tuma lugá sinku di mei 2024. Pues. Awor, una bes ku nan sabi, oke, tur hende ta na altura, mi tambe, tur hende, tur hende ta skucha bo. Korekto. Ki konsekuensia tin pa bosnan? Ki ki te pasa? N'e momento aki Na momento ku bo nos a splika, si, nos a splika ku so wak nochi. Nos ta den un sistema aktualmente ku nos ta vota kada kuater aña. Korekto. Ora Puncho kom bay palcho tur kos ta keda meskos. Durante di elekshon aña pasá mi a duna di konosé algu tur otro lider politiko a purba moda di zip it. Bagatelisé. Sí, no, no, zip it gewoon. Nan hasi druk nada. Gewoon. Negligé. Sí, pa no papié. Pero awe ta un realidat. Nos of nan, so ami ta úniko partido polítiko ku no a firma. Mi no a firma pa zaken doen ku Hulanda. Sí, mi ta kòrda bo bisa. Nan a firma. Dus, sina ki nos ta keda nochi, vota kada kuater aña, mesun makakeria. Bolbe vota kuater aña, mes, asina ki nos ta sigui gewoon, te ora ku bin un paro. Si bo ta bezig, ta kanando e kaminda aki, bo ta hañando un resultado. Si bo ke otro resultado nochi, bo tin ku kana otro un kaminda. Korekto. Bo no por keda kana mesun kaminda, anto verwagt otro resultado, pasobra ta un alusinadó bo ta e ori. Anto e no ta make sense. Dus, ora ku esaki a bin di konosé dilanti, outomátikamente na e parti aki bo tin ku schrijf uit, mandando karta pa Raad van State, Hoge Raad der Nederlanden ku Belastingdienst, anto na final pa Willem Alexander mes. Despues djei bo ta Bo por a base di tur e pruebanan ei, paso wak, na momento ku bo ta traha, por ehèmpel, bo ta bai banko, bo tin derecho riba bo sèn. Bo ta bai banko bai kobra bo sèn. Ñuenen por bisa bo, bo no por hañ'é, paso ta un derecho e ta. Esaki ta meskos. Bo ta bai, bai tuma, bo ta manda karta tuma bo derecho. Manera anochi ta bisa wei ter kennisgeving kon ku nan ke nan yama. Anto, Pero mas o menos automáticamente con, con instancianan mester actua atende ora kuné, cu sí. un hende, un, un persona declara su mes soberano. Sí, paso nan a bisa nos cu nos a, nan a manda e carta pa JAZ of zoiets, JAZ, Di wat ta? juri, Juridische, di departamento tap, tap, jurídico. tap, tap, sí. Juridische algemene Te zaken. cu nos a haña, el a haña number ke eseinan, pero ya, that's Te it. na e ta keda, sí. Seis siman pasa, 12 siman pasa, seis luna pasa, un aña pasa, e tin cu wordo ratifica. En bo keda hang in de lucht. Hunto kuné, bo ta haña e ora ei outomátikamente pasobra bo no por keda forma parti di e sistema si bo a schrijf uit fo'i e sistema. Oké. Hunto kuné bo ta haña un ID diplomátiko, bo ta haña bo seguro diplomátiko, bo ta haña bo rijbewijs diplomátiko, bo ta haña e Korps Diplomatiek nummerplaat. Ken ta duna bo esei? Hulanda. Tin un spesial instans, departamento, instancia of whatever, ku ta produsí nan. Oké. Anto un plakat tambe pa kas, anto mi ta kere mi a menshoná tur. Korekto. Korekto. Dus bo ta haña bo mes kosnan, anto djeinan bo ta sigui, pero awor aki esei eigenlijk mi mes ta ke Ki puntra fase nochi. bo ta awor aki bo san ta pa haña e e e e e e identidat komo No, nos ta soberano? kla, nos ta kla. Bo Mas sa bini bo san kinan korps tambe ku. diplomatiek, bo sa bo san No, identidat, e etcetera ki men. plachinan di number si no a yega ainda. Kiko bo sa haña kaba? Tur kos, menos e plachinan. Manera bo a kai bisa awor e e paspoort. Si, Ki mi ki ta ta. pasa ku bo ID? Mi ta, ya, si bo ke keda us'é, bo tin mag tur esten awor aki, pero e ta, nan tur ta drenta na vigor dia sinku di desèmber 2024 na momento ku e statuut hasi 70 aña. Pakiko e fecha ei? Tur e ID-nan ku No, tur pero e. pakiko e fecha ei? Dikon no seis di sèptèmber? Dikon no binti Pasobra di mester duna e òktober? personanan e tempu konserní mas persona, pasobra nos ta hañando ora aki persona tur dia, nos tin ku bai drenta barionan, nos tin ku drenta serka hendenan, nos tin ku nos a haña invitashon pa departamentunan, instansianan ku ke informashon pa nan tambe, dus e ta un speling realístiko. Oké. Anto, ya. Ok, dia Sí. sinku di desèmber e ora e ora si tur eseinan ta bin drenta na vigor. Sí. Bo. Mi tin aki nanan, mi ta permití, mi ta duna nochi. Bo pasport hulandes, ki bo di gosi kuné? Bo di ku entreg'é? Sí, no. Mi ta keda kuné. Pa colmo mi bo hañ'é mes, mi sa na un pa masha aña, pero ya. E ta keda Pero komo ku ku souvenir. ku kiko bo ta bia? Ke esaki? Esaki. Esaki ta e korps diplomatiek? E paspoort diplomatiek? Sorry, sorry. Paspoort, si. Diplomatic passport, sorry. Si, esei tin mas hende a bia kuné kaba. Entre Anto esaki ta otro. wòrdu akseptá? E ta wòrdu, esaki ta e legalisashon. E ta wòrdu legalisá dor di notaris i e ta wòrdu apostillá tambe dor di burgerzaken. Ok. Si. Ke men, ke men no por para bo bisa bo, bo no tin paspoort, bo bo tin Niun paspoort. hende no por ni hike kos ei nochi. Ok. Ma mi ta, mi ta, mi ta, mi ta aprecia ku bo ta trese pa trene mire. Si, si, si. Es un ta kos ku bo ta bisa, bisa bo ta prohibé tambe. Ok. Korektamente, si. Nos a bin prepará awe nochi. I, I am private, ok. Si, Awor. anto den dje tambe tin e parti di parti patras, tin e parti di e onschendbaarheid ku bo tin. Ta kier splike nan ta kier esei ta. Immunity. Sí, Esei ke men di ku de facto ya, belastingdienst bijvoorbeeld, korpspolitie, polis, prizon, ku tur e instansianan ku tin poder dor di e gobernashon na momento ku bo a inskirbí na bevolking, ku nan no por mishi ku bo zomaar. Ku otro palabra, Susi debe belasting mañana belasting no por pone un deurwaarder riba bo. No. Nto mi debe belasting tampoco, no? No, no, bisa mi ta bisa. Bisa, da dies mi ta bisa. Bo, bo, bo kore auto robes. Polis por duna No, voorbal? pero ta p'esei e proceso ki nochi e ta tuma tempu. Paso bo mes tambe mester bira Nos nos tin un Conseho Autónomo Soberano Diplomático. Bo mes tambe mester bira a base di tur e documentonan cu bo ta lesa. Bo tin cu lesa, bo tin cu comprende anochi pa bo firma. Bo bo mes ta crea, bo ta bira autónomo, soberano, ora bo haña paspoort diplomático. Dus, eigenlijk, mane un hende mane mi, imposible por bay core cu e kens. No a comprende? Bo tin un cierto comportacion pa bay yega kinanan. Ok. Bo tin un comportacion diplomatico. Ok, ma Sí. ok. Bon por ta Tampoco bo yuda core explica auto no. malu of bon por ta haci No, cos ke bo cu no no hay un ta poder cuadra. extra pasobra bo tin akoki. Enton bo ta worry cu nada mas. Sí, Bo tin bo, cu keda, bo bo a tin. haña e poder, pero no cu bo ta bay mal usa e poder. Pasobra laga nos ta honesto nochi, un hende normal ta supose haci tur cos Sí, normal, sí, normal. logico. Fuera cu bo ta cuminsa caba, manera awor cu nos ta make meo pi bo ta core auto fo'i sla, ya caba tin un cos cu no ta cuadra. Correcto. Te Pasobra si bo bo tin tin. esaki tambe no ta duna bo pa e ora si bo be core No, fo'i sla. absolutamente cu no. Bo tin cu respeta normal tur regla cu ta eseinan. Solamente ku bo a bo a schrijf uit for di e sistema di di. Ku ta existiendo. Si, ami ta yama e sistema e katibu. Si. Awor, tòg ta keda mi, kisas Robertico por konta, ta keda mi e punto, por ehèmpel, mi ta ku e sistema manera e ta. Si. Pa mi bai un dòkter mi mester mustra mi ID. Si. Si no e dòkter ta mira mi, ora mi ta mira mi por nada. Pa mi bai afó mi mester mustra mi ID pa mi haña e akseso pa e botika. Ki ta sosodé ku e kos ei? Korekto, ta p'esei nos ta pensa. Laga Robertico sigui. Si, pero eigenlijk lo bon ku mi splik'é si despues Robertico a Bon, dal bai bai. muchu di pasobra Robertico ta ègt be parti di finansas. Ah bon, oké. Si, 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 ku salubridat, esei ta Robertico. Ah bon. Si, Ku nos bai bek, atrobe nos ta bai bek den situashon promé ku dies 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 Sí. tabata tin un firmamentu, mi ta kere nochi ta kòrda Kòrda tur kos. tokante di e universele rechten van de mens ku e BUPO, òf ta Sí. BUPO òf ta kiki. Burger, burgerpolitieke. Eksaktamente, oké. Pero ta esei ta basha tempu. Sí, Awor, ta sí. dies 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 ta trese. Korektamente. Pero na momento di dies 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 nan a firma letterlijk algu, sí. Anto. Riba dje tin e dertig universele rechten van de mens, Sí. tambe ya no a konoce nan pero Sí. nos ta trece nan, Sí. nan ta den e paspoort e un sa ku no a wak nan mon. Oké. Oké, sí. Anto riba e den e dertig universele rechten van de mens ei bo ta haña ku bo tin derecho komo suidadano riba tur kos, riba ayudo mediko, riba ya asta e ta bisa bo desnoods moet de staat voor je zorgen. Sí, sí, korekto. Ke men di Si bo tin un problema médiko, manera awor aki nos ta bai gewoon normal, bo ta bai pasobra nos tur ta inskribí den e sistema kaba komo suidadano. Bo tin derecho fuera bo yega, bo ta duna bo nòmber, manera si ta bo dòkter di kas bo no tin mester bolbe saka bo sédula. Bo ta bisa ku ta bo òf nan sa ku ta bo, nan ta yuda bo outomátikamente komo hende. Bo tin de e derecho ei fuera ku un ta riba den Koninkrijk der Nederlanden so. Riba mundu kompleto. Ta p'esei, na momento ku un turista haña aksidente aki for wor aki hospital no por bisa no, e no ta sigurá kinan nos no ta yud'é. Bo tin obligashon di yud'é. Asta e kachó ku outo dal ei fonan, bo tin obligashon di yud'é. Des esei mi ta kier a splika. Por e res mi ta duna Robertico palabra. Sí. Sí, dal bai di bo parti. Awor ei nos tin riba e ID diplomatico ta bin bo numero di cedula modo cu bo por usele pa nan reconoce bisa na botica of bo huisarts. Men esei no ta un problema. No ta problema. Juist. Pero cu e bo caso? Bo mester, no bai pa mi bai den detaye bo caso. Dus e por ta, mi ta usa bo aki por ta kalke kalke otro hende, por ta Wancho, por ta Sara ta. No mo di papia. No, ok. E mester rechtsbescherming. Pasobra un cos a pasa cune. Si. Awor si bo ta, si bo ta bisa tende mi no ta acepta e sistema cu mi ta bde aki, mi a schrijf mi uit. Si. Cerca cua instancia bo ta bai? Rechtsbescherming den caso di corte no, Chikiman? Si, por ehempel. Ultimo e ku ta tin korte, mi tabata tin un abogado, òf mi tin un abogado, pasobra mi tin ainda si, pero mi mes a skribi mi karta. Mi a bai hiba e karta aki e mesun mainta ku ta tin korte, anto paso en prinsipe e sistema a influensha nos Ku nos un por nada mas nochi. Bon por ni defende bo kurpa, bon por nada. Pa bo bai korte bo mester di un abogado, bo son por papia, dje bobo e nos a bira. Si un kos falta bo, bon por pensa ku bo mester tal i tal yerba, bo mester tal i tal kos. No, bo mester bai dòkter pasobra ta dòkter so por yuda bo. Te konosé bo kurpa mas mihó ku bo mes. Dus, Bo mes por tin kartanan tur e konei kla kaba pasobra e sistema aki nos ta gewoon ta ta un sistema di de e tei kaba. Tin kartanan ku bo por usa pa por manda korte pa splika bo status anto ku dor di esei ya bo no ta partisipa den e asuntu ei pero si Manera mi mes a manda karta, nan ta bisa bo, por ehèmpel, ku bo mester verschijn den korte. Anto nos ta manda karta bisa, wak, ta un un spiritu ta verschijn, nos ta verschijn. Si bo ke pa mi bin korte, bo ta manda invitashon bunita, invitá mi den korte. No bai bisa mi pa bin, kon nan ta bisa verschijn na papiamentu yu? Aparesé. Aparesé den korte, manera ku ku mi tin bai bai futsi, chu, pin pon pas, ma aparesé. En ta bai asina, eksaktamente, pilates pas. Dus, Tin kartanan ku bo por manda, anto tur kos bo ta kombersá, bo por papia diplomátikamente. Na momento ku bo no por papi'é, nos tur aki t'ei pa yuda bo, pa bo por, no djis akon, defendé bo mes E normalmente. debernan ku e sistema ku nos ta biba den a. Lami a imponé riba nos tur. Korekto. Boso no ta kumpli ku nan mas. Bo tin atropa duna ehèmpel, bo paga belasting. Si. Bo bisa mi ta paga belasting, so Willem Alexander paga belasting. Bo ta manda paga belasting mas? No, mi no ta paga belasting mas pasobra belasting bon, belasting ora bo wak bon, bo ta yena un belastingaangifte. Si. Bo ta dunando belasting eigenlijk un gift. Eigenlijk yenando e belastingaangifte bo ta dunando un gift na belasting. Bo mes ta firma ku bo ta duna belasting un gift. Ami ta interesá duna belasting gift. Mi mes mester mi sèn anochi. Oké, no mi ta kumple. Anto, banda di esei, mesun kos. Normal nos por bisa asina aki. Mi tin ku wak bon ta aki mi ta papia awe anochi. Sí, paso nos a primintí ku. Ta soberano bo ta. Sí, pero nos a primintí ku nos ta bai renta barionan pa bo por ta mas serka ku e hendenan, paso e kos aki no ta, nos a bin radio awe, pero den un ora bo no por splika tur kos. Juist, anto bo mester ta kouteloso ki bo ta papia pa e kos no bai kue su rumbo bira enteramente un kos ku no ta kuadra. Pero un simpel voorbeeld, ora bo yega dòkter, bo ta mustra bo sédula, ken ta pag'é? Bo bai hospital awor aki, bo ta keda dos luna mes den hospital, ken ta pag'é? Ke meni tin un budget spesial pa bo, pa kubri bo gastunan. Manera e Universiteit Rechten mes ta bisa, desnoods moet de staat voor jou zorgen. Tur e pidanan, esei di verkorting so mi ta kòrda. No, e ta bèrdat. Oké. Dus, manera nochi a bisa ei tambe. E ta hinká den, pa mi duna bo ehèmpel pa bo komprendé. E asuntu di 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 onderstand ke eseinan ta hinká den grondwet. E ta hinká pasobra e ta un derecho di hende basá riba esaki. Korekto. Ku un un ku un estado mester sòru pa su siudadanonan tin un eksistensia desente. Korekto. Dus. Esun ku no por proveé den su mes eksistensia, estado tin ku dun'é. Tin ku sòru p'e, si. Korekto. Si, oké. Anto. Dus e belasting tambe. Si mi tin cierto cosnan pa paga, n ta problema. Bon ta nenga paga, paso tin cos cu ta gastu, sowieso. Pero e reinan ta saké for di e pot ei. Ma comprende bo. Bo no ta bin saké fo'i mi cen cu mi mester pa mi come tur dia. Bo ta saké fo'i den pot ei. Ma comprende bo. Ok. Ke men, ok, dus awor, Den e kaso nos ku e Boneiru i Boneiru parti di Hulanda e e gobièrnu e gobernashon ku ta nos ta duna volmacht manera bo a bisa pa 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 goberná nos pa besturing pasobra nos a vota p'e etsetera etsetera ki kompromiso tin ku bo san mas solamente e mester sòru pa kumpli ku tur derechonan ku bo tin akinan? Mi mi ke konta dos kos e koe nochi. Ya, tambe mi tin ku wak bon ki mi ta papia, pero mi ta papi'é numa. Pasobra mi ta un lider polítiko, anto mi mester ta supuestamente, N ta tur hende ta komprondé ora ku bo tin sierto aktitut manera mi. Mi tabata tin hopi bon kombersashon ku Hennyson Tilman. Dor di esei, na momento ku gobièrnu a kai, mi tambe ta tin un tiki problema ku e asuntu ei. No pasó ta gobièrnu a kai ni nada di eseinan, pero pasó mi tabata tin un hopi bon kontakto ku Hennyson a base di e informashonnan aki. Nos a kuminsá papia, nos un kaba papia tampoko. Anto mi tabata tin duda kon e otro gobièrnu Lo bai. Sí, pasobra bo tin bolbe kuminsá di nobo anochi. Anto mi sa ku nos a kaba entregá un opzegging machtiging besturen kaba. Nos tabata na kaminda pa, pasobra nos a tuma kontakto ku parlamentarionan na Hulanda, dor ku nos ta den un grupo ainda fe dia ku m'a bai elekshon di Eerste Kamer. Anto nan a konsehá mi manera ku m'a entregá e Opzegging machtiging besturen a pasa seis siman, 12 siman, seis luna ku bo tin ku tin bo mes representantenan. Paso boso tur un por bai kana yega bisa no nos no ta di akuerdo dit, no nos ta di akuerdo dat en ta bai. Anto einanan nos a haña nos señor ei mesora tabata lanta e Konseho Insular Outónomo Soberano Diplomátiko. Tambe mi tin prueba kinanan. Tambe ta lantá caba. Sí, el a, nos a entregá e papel aki seis di òktober 2023 ku nos lo a kuminsá bishitá reunionnan di Konseho Insular dies dies 2023. Tambe mi tin kinanan pa nochi. Anto ke esei ta nifiká ora bo bishitá? Bo sa bo sa ta papia den? No, nos ta papia den pero pa nos ta nos t'ei na momento ku sierto desishonnan tuma lugá ku nan ta trata di Sí, un pueblo. Pa nos ta eiden pa nos por manda karta despues pa bisa van no, e loke ku bosnan a tuma desishon ei no por ta konta pa henter pueblo paso tin un opzegging machtiging bestuur a wòrdu entregá. Dus bo tin ku hou rekening ku e hendenan ki bon por bai disidí pa henter Boneiru zomaar si nos un ta di akuerdo ku sierto kos. Anto wara mi ta busk'é un rato asina aki Sí, pa nochi tranquilo. pasobra mi a paketa tur kos pa mi bin kuné pa nochi. Awor, sa den ke ta busk'é, Robertico, kon Kon, kua, kua, boso a manda pa gezaghebber o gobierno hulandes tambe haña e, e, Sí. e notifikashon aki? Sí, nan tambe haña. Par, parlamento hulandes tambe, Tweede Kamer, Eerste Kamer, tambe haña e. Sí, nan tambe haña. Oké, nan tambe no ta reakshoná. Nan ta No. tum'é komo nan haña konosementu ku boso nan tei. Korekto. Oké. Ke esaki? Nan a, sí, a base di e parlamentarionan ku ami ta bon kuné, nos ta interkambiá kesei, no? Anto nan a splika ku Tin ku lanta e E konseho? konseho insular pa nos por wòrdu esaki te. Si e dje stresa. E resif riba dje ei. Si, Si. nochi bo wak e tambe. Si, si, na mi ta komprendé. Si, Esaki te dje anto stresa. e ora ei pa sa ku hendenan ki ta ei, pero banda di esei nan tin nan mes representante tambe. Oke, esei ta e promé nochi. E di dos, Apesar ku tòg mi ta tin mi duda, pasobra mi a yega di papia e kos aki ku Klaar kaba un bia. Anto mi a mail. Nochi te ku awe mi no haña ni un kontesta. Mi a mail pa pidi pa mi por a sinta ku nan pa mi Nan por a. bo wende gobièrnu nobo. Sí, pa mi por a papia tokante di e kos aki, paso ya. Bon tin pakiko di tin problema ku niun hende anochi. Ta gewoon bo tin ku laga sa desentemente ku hey, nos ta ei, e e gobièrnu anterior tabata hou rekening tabata sa ku nos ta eksistí etcetera etcetera, dus bij deze nos tambe etcetera etcetera. Maske ku mi ta bisa di un banda bo por bisa nan tambe por a tuma kontakto ku nos. Paso ya e papel t'ei na kabinet di gezaghebber ku ta bisa di e konseho insular, dus nan por, nos tur nos nòmbernan tur t'ei riba nan fecha di nasementu tur kos, dus por a tuma kontakto ku kualke di nos pa por a buska mas informashon, pero as no a ketu, dus ya mi tambe a purba tuma kontakto i no a ketu, dus Oké, ya. mi loke mi ta por mi ta purba ñe mi no ta mi no por kapta ainda. Ta un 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 artíkulo ku ta papia hoe om te gaan kon tin ku reakshoná riba e e grupo aki na Hulanda, ta di Hulanda mi tende. Anto entre otro nan ta bisa ora ku e e e e e individuo soberano e siudadano soberano ei ora tin elekshon por ehèmpel e ta bai entregá su stempas ofisial. No manera nos ta hasi aki keda sin bai vota tene na kas. E ta bai entreg'é formalmente pa mustra ku e no ta partisipá den e sistema. Anto nan ta bisa nan ta duna konseho na mi a mi e voorzitter di hoofdstembureau no firma nada. No acepta nada. Tuma si e pas, ta pone den bo proces verbal cu el a sosoda, el a tuma lugar, cu e hendenan of hendenan a bin trece e stempas, pero cu no ta conta natural pa cu a vota blanco of vota contra. Dus mi mi pregunta basa riba e loke mi ta mi a lesi, ainda mi ta sinti ta cua instancia mester duna bosan Pa ami aki for konosé ku bo sant'ei, pa rekonosé ku bo sant'ei. Pasobra a ami sa. Wat? Mi pone na bruto bisa. Sí. Mi ke awor ke mi sa natural pasobra bo sa bai. Pero un hende mester bisa di si na polis, por ehèmpel, ki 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 instrukshon e polis mester haña si e topa un di bosan? Na momento ku nos ta p'esei nos a buta e ratifikashon, ta p'esei nos a invitá tur instansia I ta p'esei nos a bisa tambe durante di e ratifikashon plus despues aki, pasobra nos no ta kla ainda ku e, laga nos yama e notula numa. Anto ora ku e notula ta kla nos ta bai hiba na tur e instansianan konserní ku a wòrdu invitá pa nan por tuma kontakto ku nos pa parti di por ehèmpel hustisia ta Joselito, salubridat, finansas ta etcetera. Tin tur e hendenan konserní pa nan por tuma kontakto kuné. Anto pa nos bin duna informashon, paso e ta lógiko ku por ehèmpel kuerpo polisial para bo. Sí, te esei ke ven, por E ehèmpel. ta lógiko ku e mester tin un informashon van kiko eksaktamente e tin ku wak bo kuné. Pa sa ku di bèrdat bo ta e diplomátiko ku ta p'esei mes tambe e plachinan no a yega ainda. Ah. Sí, ta dor di esei. Ke e plachi ei tambe ta un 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 Sí, paso forma bo di outo, identifiká bo sí, mes. bo outo ta bai, paso op den dure polis un por para bo mas. Pero promé ke esei e tin ku para bo tambe pa e mira bo identifikashon Lógiko, ku lógiko. bo ta Diplomatiek. diplomátiko bèrdat. Aha. No a komprondé? Dus ta p'esei pa yu hende no bai kore ku plachi number, siendo ku nan no ta kla ku tur nan kosnan ainda, ta p'esei nos a buta e fecha di diesinku di desèmber Diesinku di 2024. desèmber. Sí. Oké, splika e diesinku di desèmber un tiki mas, pasobra bo a bisa, bo a bisa mi dus pasobra e ta kumpli setenta aña di No, statuut. eigenlijk e ta duna un, sí, pero e ta duna tambe un Un ruime tijd, un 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 tempu. Sí, pero dikon mi ta puntra bo, pa mi splika bo mihó. Kiko statuut tin di haber ku esaki? Nada. Kiko e echo ku mi ta den Reino tin di haber ku esaki? Si mi ta na Venezuela, mi por deklará mi mes un soberano? Si mi ta un venezolano. Mi no sa di nan sistema kon e ta traha. Ah, wat e dame ke mi ke sa. Den den nos leynan di Hulanda ta tin un espacio. Sí, dor ku nos na Boneiru aki nanan ku Saba, ku Statia, mi ta bezig ta wak e informashon di Kòrsou, ku Aruba, ku Sint Maarten ainda, Surnam tambe ta huntu ku nos bij deze. E e e e misverstand di e leynan ei ta hunga un ròl. Ku eigenlijk, ya, e su mi ta bisa nochi nochi tambe sa, Sí, sí, mi ta e comprende, parti sí. di ku nan a, e no, e lei, e wetgever no por a wòrdu geamendeerd despues te na 2018. Nan a bini ku algu, mi ta kòrda su nòmber awor aki, Ultimo aki nan ta bezig ku revishon di Wel Best Fin Best, Sí, sí, awor aki comply or hul- explain. Sí, ayu, pff. Despues ultimo aki a bin ku un kuenta ku ta duna Boneiru nan ki treshen lei, diri, ke men di ta henter un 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 ya, anyway. Dus, dor di esei pa nos aki e ta mas fásil pa por a Apliká riba e drenta, sí, riba esei. pero manera pa esnan na Hulanda mes e no ta. Pasobra mi ta mi keda la mi tene oyente mi ta bin bek. So mi ta kòrda un un persona un kaso na Boneiru ku a bin serka mi aki pa e grupo aki ku ta establesé na Utrecht parse e grupo di su mi sa ku bo konosé. Oyente bo ta na liña. Alo, bon tardi, bon tardi Susi. Na un kos so mi ke bisa ta ku ainda nos no ke rekonosé ku nos ta un kolonia di Hulanda. Anto komo ku nos ta kolonia di Hulanda, Nashon Uní ta duna nos e derechi manera e señores ta Pa Hulanda por apseptá e struktura di independensia. Esei ta e úniko kos. Anto sigui buska mas informashon na Nashon Uní, nan tur hende ku ta bai na Nashon Uní ku profèsor ku e hende ku ta buska e informashonnan korekto, e dokumentonan korekto, a ta haña sa kon e strukturanan ta hinká den otro, e ta e oportunidatnan. Pa tur feliz tardi. Bon. E tin di haber ku kolonia? Segun mi, ami ta mira nada di haber ku kolonia. Paso. Mi ke sa mi ta skip e pregunta di nochi paso mi sa kon kontest'é hoki. Ma komo ok. Dikon mi ta bisa bo? Mi ta kòrda antes ku mi ta traha notisia anto a yega un a yega un persona bo tin un kep ei pa mi? Un un persona A yega e ta biba riba un barco akinan riba un yate. Si e tin no ke tin nomber pa Ah, pa ok. propaganda. No ta remedi e ta. No no si ta pa no ke tin nomber e ta traha un Si. Si e e ta e ta biba riba un yate casá cu un señora di Trinidad anto e ta tin un yu cu ta bay scol na Colegio Reina Beatriz e tempo akinan. Anto el a bisa cu mi cu mesun. Laga nos yam'é si e loke bosan ta tresiendo akinan, el a bisa mi ku e tabata un persona outónomo, soberano. E tin mesun derecho ku Rei Willem Alexander. Enton el a splika mi e motibu tambe tempu. Dus e p'esei mi ke tin di bo sa ku si e motibu ta ta bálido pa bo tambe. El a bisa mi tempu na Hulanda a lanta e grupo ei pasobra e plaka di belasting ku nan tabata paga, Tabata wòrdu usá i te na e momento e tabata wòrdu usá pa Hulanda por ehèmpel bai guera. Bai hasi guera ku otro pais, trese muchanan den verplichte dienst ku nunka a wòrdu bisá na siudadano ku e plaka di belasting si. E plaka di belasting tabata mas destiná pa provishonnan kolektivo, traha kaya, traha skol, traha hospital, etsetera. Anto esei a pone ku nan kere e status di Willem Alexander. Oke. Ora el a yega akinan, anto esei ta esei e mi pregunta ta bini abo ta, ku el a e tabata bou di e impreshon ku e por a hasi e mesun posishon ku bo a kaba di bisa mi ku esaki, anto el a pega akinan, nan a laga e drenta. Pasobra e ta tin nada pa identifiká su mes ku no no dor di no bisa ku e ta un un hende liber. Pero e ta tin un dokumento, ni un papel. Ai jammer. Anto esei ta mi pregunta, si bo sa yega na Merka, ke sa? Sí, sí. Ke ta pasa? Na a dor ku ya manera anochi mes sa nos ta anti vakuna. Anto na momento ku Maduro Travel segun mi tòg a publiká ku bo no por bo mester ta vakuná, si bo no por si bo no ta vakuná bo mester tin tal i tal i tal i tal pasport diplomátiko. Anto tin hende ku a biaha bai Merka kuné, pero bo mester tin e legalisashon si ku e apostilla, nan a biaha bai kuné Merka. Ke men awor bo por drenta ku Merka esei tambe? Si, mi por drenta kuné Merka. E ta na ingles tambe, mi sa ku no che wak, e ta na ingles si. Nos oyente? Oyente bo ta lia. Susi un bon tardi. Dal bai. Bo ta papia ku Ibi Seraus. Lokual ku bo ta papia mi ta gaña bo, bo ta papia Lokualnan ku ta tumando lugá awor aki na Boneiru ku nos hopi no ta apsetabel. Ni esunnan mes ku a vota pa bai den struktura aki nan no ta kontentu. Anto mi di asina aki ku mi ta komprendé bo si, pero ya kaba nos ta den e struktura aki kaba. Pero tin un lei sí ku mi kier a puntra bo. Paso bo ta bai hopi den grandi ei, pero ami a keda atras, no? Pero mi ta kier a puntra bo tokante di hospital. Ku bo por splika mi kos aki nochi tambe por splik'é. Ku e artíkulo tin punt vier, ku ta un ku ta un derecho hankrá pa lei, ku mi tin derecho riba dje. Mi ke pa bo splika ku mi tin derecho di pidi mi dòkter di kas òf kualker espesialista na Mariadal ku mi ke be hasi un kontrol, pasobra nan no por duna mi e servisio. Ami ta malu. Ta kos ku ta pasa hopi aki na Boneiru. Hopi hende ku problema, anto nan ke bai pafó pa nan bai wak nan salú. Riba e artíkulo tin p'entuir, pero nan ta bisa no. Ku bo no tin, bo no por haña e artíkel ei, bo tin ku keda warda. Kiko e artíkel ta bisa, Ibi? Kiko e artíkel ta bisa? Kiko e artíkel ta bisa? E ta bisa ku bo tin un derecho, òf e ta bisa un second opinion di bo. Un derecho ku abo mes ta paga. Bo avion, bo mes ta paga. Bo hotel, bo mes ta paga. Bo kuminda, bo mes ta paga bo transporte. Anto kiko ta pasa ora ku bo yega awor aki? Bo tin ku be warda un dòkter te aki tres luna. Anto bo ta sinti doló. Mi ke pa bo splika mi si ta bèrdat e artíkulo ei ta ei, si òf nò. Masha danki, mi ta duna chèns na otro tambe pa nan por papia. Masha masha danki Ibi. E ami no konosé e artíkulo aki di mes den e Universele Rechten van de Mens, pero si mi sa ku bo tin derecho riba kuido médiko i na mi opinion si bo bai pi ta bo salú nochi si bo pidi Un second opinion, bo tin derecho riba dje. Sí. Mi No, ta pero mira un nan ta kit'é problema. tampoco, bo, bo por. Unico cosa, bo, e debe bisa bo meti cu paga bo cosa. Sí, pero Anto mi ta despues bin haña. declara bek. Sí, pero bo no ta haña bo sèn bek. No. Dus, nos tin, nos a invita Maria Daal tambe, manera mi a lesa den e lista ei. Nan tambe mester ta na altura di esaki. Foi sinku di mei 2023. Nan tambe a haña invitashon, nan tambe ta baña e notulen. Anto mi tin ku bisa esaki, Ibi, ku e intenshon ta, paso esaki loke ku nos a papiando di dje aki ta un derecho e ta. Un derecho ku bo ta nase kuné, bo a nase ku e derecho pa bo ta liber. Manera e kosnan ta bai aki muy pronto, Ami ta asta bisa ku e mayoria lo ta riba e kaminda ki ta bai. Anto outomátikamente ta yega un kaminda ku Fundashon Maria Dal tin ku ahustá nan sistema di trata hende. Pasobra komo hende bo tin prioridat den salubridat. Imposibel ku ta ami ta ami ya kaba mi no ta di akuerdo ku e sistema ei ku ta dòkter tin ku disidí anto eigenlijk en prinsipe abo no tin yun inbreng. Of manera Ibi ta bisa ei, bo ke un un second opinion, bo ke bai un kaminda, pero ya, bo no ta haña e karta etcetera, Pa bo dus bai, pa bo bai. Anto esaki tambe den e paspoort aki tin pará ku no por, entre otro, ku no por impedí bo di drenta niun kaminda paso dor di e onschendbaarheid. Oké. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi ta Betty amiga y Suzy. Kon ta bai? Nochi ba comprende kico Suzy a treciendo dilanti? Mi ta siguiendo. Paso ami nochi mi tin un ley mi dilanti ke sa masha mi gusta ley. Opzegging machtiging bestuur. Sommige mensen geven aan dat niemand voor of namens hen mag besturen. Esey ta e opzegging. Zij vragen De gemeente om machtiging bestuur op te zeggen. We nemen deze verzoek voor kennisgeving, meneer Notje Bisa, maar behandelen ze niet. Geen enkele instantie kan dit verzoek behandelen, ook de gemeente niet. En toen had hij leg uit waarom. Pero awor mi tin un problema, paso nos ta papia ku nos ke Por ehèmpel pa gobièrnu di gobiè di Boneiru atendé ku nos. Esei mag besturen. Ha? Awor ta kiko e pasport diplomátiko i tin di ber ku esaki te pa rijbewijs diplomátiko, plachi diplomátiko, kasa haña plakat. Nochi a puntra bo algu mi Susi. Kua instansi nan tin bai? Por ehempel, un kos mas, bo di bo tin shen tantu hende ei, no? No. E aanvraag di e diplomatic paspoort ku nan a bai te Rusia kuné, no? Ken, na kua instansia e mester wòrdu pagá? Na instansia sushi, ke manera sintá kan di sushi ei? Anto ora, si e hende tin problema, no? Seka sushi nan tin ku bai, paso te sei nan nan. Wak, bo san ta trese algu dilanti sushi? Informacion awor bo ta pas'é na cas. No, boso mester reorganisa boso, buta boso decision, reorganisa, traha campañanan pasobra wak e pueblo Boneriano awor ki sushi ta hopi vulnerabel. E locual cu bo ta sinta haci sushi, mi gran amiga, e cos ey bo ta haci hende hopi mas vulnerabel. Awor IBB la punta 10.4. I 10.4 no ta e lei ku ta wòrdu hinká kaminda ku salubridat a yega plafòn na Hulanda aki. Struktura estatal no a si Hesus el a hasi hopi hende riba Bonaire no. Mi sa ta kiko a pasa ku Boneiru i mi mes a bisa ta anochi ora nan a drumí nan a pasa basha e puiru riba nan. Mi kesa ta hopi puiru hende nan a basha. Ok. E cos asi no, Laga e ta. Susi reacciona riba bo. No, no, si bo sa kico ta me ta peligroso, anto mi ke trece cos aki delante. Ta Bo bon. sa ora Susi ta den cosa, bo sa ken a isa like pa Susi, gezant Edison Reina. Mi ke sa Susi tin via paspoort di dje, paso ten gezant. Tin ambasada local ahi riba nan. Ban serio, shonnan, ban serio, ban serio, ban serio, un bia mas. Ok. Aha, cos Laga ei. reacciona. Ok. Um, ja, mi a tende um, Betty. Betty a bisa cuenta e opzegging machtiging besturen. Sí, Nos dank je, Demi. opzegging machtiging besturen tin su inhoud, a tiki. Sí. Dus e loke cu Betty ta papiando ei no ta cuadra, seca nos. Anto e parti di gemeente no por kese ke kese yo tambe, esei ta na Hulanda. Ki mas Betty a bisa? No, el a bisa ku, bon, e ta un, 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 un kos ku ta bisa kinan. Manera el a les'é, e ta bisa de sommige mensen geven aan dat niemand voor of namens hen mag besturen. Zij vragen de gemeente aan hun machtiging bestuur op te zeggen. We nemen deze verzoeking voor kennisgeving aan. Sí, nos mes no a vraag nada Maar aan behandelen akinan. ze niet. Sí, nos Geen mes no tin aanvraag akinan, Bet. Um, Oké, maar geen Betty, enkele anto ku nochi. instantie kan dit verzoek behandelen. Dus niun instantie no ta behandelen. Esei ta na Hulanda, nos ta na Boneiru. Oké, p'esei e ta bisa Sí. niun instantie no ta atendé. Sí, Anto un di e puntonan ku ku mi tabata puntra bo afan puntra bo pida ta tabata ku ta bisa uitschrijven uit de basisregistratie van personen kan niet. No, nos ta schrijf uit voor voor No, no, personen ta bisa basis. kan niet. Dus bo Sí. por yega awor ki No, bisa nos no ta pasobra bo ta bira un tampoco. rechteloze burger. Si bo yega awor ki Sí, na na no, pero no ta haciendo tampoco. No, no, mi Nos sa, no, mi ningun sa, no mi sa. haci. Mi Sí. mi sa ku bo ta hasié. No, Mi sa ok. mi ta bisa si ami yega awor ki na na bevolking, bisa mi ke saka mi mes fo'i bevolking. Anto mi no inskribí nunka mi na mundu, mi ta un Pero bon staatloze tin burger, mi pakiko tin mi toch? tin estado, mi ta Pero mi bon ta. tin pakiko schrijf uit tampoco fo'i bevolking. Mi Ok. ta comprende pide. No, pasobra te esei nan ta kere, nan ta kere ora bo bira soberano ku bo zeg op. Ta p'esei nos ta ei pa kontestá pregunta Korekto. anochi. Ta p'esei nos a bisa. Imaginá bo no, un hende ku a traha sesenta aña den e sistema i mi di repente el a pèrdè tur su tur su derechonan. No se por permití esei tampoko. No, korekto. No, no, mi ta komprendé, mi ta Bo no komprendé. hasi uso di dje, pasobra bo tin bo tin un Bo tin derecho den e derecho sistema. riba dje. Anto ta p'esei nos a bisa tambe ku Ta hopi kouteloso ki ku nos ta kontestá i papia awe, pasobra awor ku el a kaba wòrdu ratifiká, awor nos ta bai den bario, nos ta bai papia ku hendenan, nos ta bai splika nan, pasobra bo tin ku papia, ta un sistema kompletamente nobo nochi. Bo tin ku papia ku hendenan, bo no por bai papia Na radio bai bisa pasobra kada hende nan situashon ta otro. Kada hende tin nan pensamentu, nan tin nan preokupashon. Ja, mi ta Bo komprendé. tin ku bo bo tin bo ta mas humano bezig. Bo no ta manera gobièrnu ta hasi ora aki ya dap dap anto dap anto si no dap no. Bo ta mas humano bezig, mas diplomáticamente bezig. No, mi ta komprendé. Sí, ke men nos ta konsiente, nos tur ta konsiente ku e sistema ta un sistema nobo. Mi ta gradisi Betty tambe pa a bel, pero nos un por contesta tur pregunta asina paso e cos no ta asina. Mane ora mi tende e papia mi ta compronde cu e no a compronde e e contenido di e opzegging machtiging bestuur. No a compronde? Anto Si un hende no ta komprondé, un ta nada. Bo tin ku splik'é, no? Mesun kos ku nochi a invitá nos bini, aki ratu por ta nochi ta bisa no, nochi ke pa nos, si nochi ke un dia pa nos pasa dor di e opzegging machtiging besturen, pa e pueblo di Boneiru komprondé kiko ta e kontenido, e ora nos tin ku bin un otro un programa. No, no, mi ta komprendé. Sí. Wa, wa, ta bai, ta bai solamente ku ami tabata ke pa bo splika kiko ta e konsekuensianan si un Sí. hende zeg op e machtiging bestuur. Kiko, Sí. kiko, kiko ta nifiká p'e? Mi, ami ta komprendé ku bo ta bisa mi ke ta soberano. Sí. Mi, wi, Wiels a papia di pue, pueblo soberano. Sí. Dus henter un pueblo ta Sí. un lucha di independensia total. Sí, sí, sí. For di un otro poder, den e kas aki poder di, di mama Hulanda ku tabata koloniá nos. Pero Sí. dentro di bo mes organisashon, Di bo mes pueblo, ku nan a bisa bo tin zelfbestuur, bo ta outónomo, kiko esaki ta nifiká dentro di dje? Pasobra den bo komunidat, laga nos bisa si Boneiru tabata independiente. Si bo bai nort, sùit, pariba òf pabou, e grupo di hende ku ta biba riba e teritorio aki no tin otro choice di palabrá ku otro kon nan ta biba ku otro. Esei ta e regla ku lei i reglanan. A un momento dado den e grupo e tin un hende ku bisa, te, ami ke sigui biba ku e regla ku e lei ei. E ta deklará su mes soberano. Den Boneiru. Lei como ku Boneiru ta parti Hulanda of no. Ora e pregunta ta kiko e persona ta den e pais ei of den e E ta komunidat ei. manera ami awor aki mi ta outónomo nos ta bisa gewoon Sí, sí, henter e lógico. palabra outónomo soberano diplomátiko nos ta yudando mas hende anochi anto Bert a bisa tambe shen diesun persona ta shen diesun persona ta shen diesun fam Fam. nochi a mira nan Sí, to bo a bisa nan, sí. Sí anto nos ta birando mas hopi. Ok, awor kon leu e ta bai? Ban, ban pone, ban On pone lema ta, paso teoreticamente, tur hende tin derecho teoreticamente. riba dje. Ban pone teoreticamente. Sí. Tin binti mil hende ta biba na Boneiru. Sí. Diesinku mil bira autonomo soberano. Sí. Kiko a pasa na Boneiru? Mi tin ku bisa meneer Clark, of lego bai si ta Clark, ta importante. Meneer Sí, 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 gobernador, sorry, hala un banda, pasobra nos ta mayoria. Nos ta bira un pais diplomatico, no? Ta bon pa splika. Nos tur nos hendenan ta bai biaha ku pasport diplomatico. Ok. Ke ta pasa paden di e pais? Mes e ora ei. Tur loke ta e reglanan existente, tur ta wordo hala un banda? E reglanan cu. Manera nos a bisa hoy nochi, bo bo ta keda hende. Sí. Ke men di e no ta bay a base di un mal uso di poder No, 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 mi bisa te si, pa bo mi bay ta bisa. comporta bo mes of No, mi si ke esey ta si bo. Loke si e solamente mi ta bisa reglanan e reglanan existente cu Sí, abo cu mi na awoki momento no por biba cu nan. Sí, na momento Ta bisa nos a nochi declara nos mes auto. Nos Sí. ta hala nan un banda? Mi no ta mi no mi no ta durf Bisa. mi maske ku mi sa e kontesta si mi ta bisa no si pero mi no ta durf kontest'é ainda Ok. paso laga nos bisa nos ta 20.000 Si. anto si resulta ku 10.001 Si, mi ta help lo esei. bira diplomátiko si Si. e Konseho Insular Outónomo Soberano Diplomatiko i outomátikamente. Ta bira su ofisial. Eksaktamente. No a che komprendé? Sí, Dus sí. tin kos ku ta outomátis e ta bai. Ta p'esei mes tambe nos tabata ke un bunita samenwerking. Ma ainda e no a bai. Mi sa ku por ta despues di e programa di nochi aki por fin mi por haña kontesta riba mi emailnan. Paso e ta bai kuenta di pa 21 gobièrnu abou ni nada djeseinan. E ta bai gewoon na. Kana e kaminda ku bo tin derecho riba dje i, eigenlijk, t'e kaminda di libertat i t'e kaminda di bèrdat nochi. Pasobra awor aki den e sistema aktual nos ta hopi korupto bezig, nos ta nos ta bibando a base di asina tantu mentira no, ku bo ni sa mas kiko ta bèrdat, kiko ta mentira. Nochi a komprondé? Dus, Ami personalmente mi ta haña ku nos mester buska un manera di klara si. Nos un por keda, bo sa ku e sistema ta korupto, pero bo ta keda den e sistema korupto bezig. Dus, manera mi a bisa na prinsipio nochi, si bo ke un kambio den bo sistema mes kompletamente di bida, no, bo por sigui asina aki. Bo tin ku kana un otro un kaminda. Anto. Esei ta e kaminda ku nos a bai p'e? Wak, nos por a bai nos so. Paso e number di Dunbar e ta bisa ku ta 150 hende bo mester ta pa un koe bira ku. Na mi yama esei awor, kisas mi bai muchu leu. Dus nos ta sufisiente kaba en prinsipe. Pero pueblo di Boneiru kompleto tin e derecho i nochi. Nochi tambe. No mi komprende. Anto mi ta mira edat nochinan ki tur ta birando grandi. Pakiko no make the best of it? Promé. Ku ta asina leu. Ami n'ta interesá, ami personalmente n'ta interesá i kuenti, aki kuantu aña, aki, no, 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 no. Nos ke mira resultado per direct. Mi ke pa nochi biba un bon kalidat di bida awor. Mi no ta despuesto di warda niun 2027 pa un otro elekshon bin, pa un otro un sirko bin, pa un otro un par di makaku maya, payaso ku harlekijntjes bin, pin, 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 and that's it. No. Nos ta bai p'e awor nochi, anto p'esei tambe e fecha 15 di desèmber 2024. Mi kier a gradisí bo inmenso ku bo bini pa duna e informashon. Ami a bira mi a haña mas klaridat pa loke bosan moveshon ke hasi. Natural bosan tin ku sigui splika hendenan pasobra al fin al kabo ta pa nan bosan ta hasié. Entonces mi ta desea bosan forsa, éksito i hopi pasenshi i hopi determinashon. Danki nochi. Tur kos bon. Tur kos bon. Danki. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.